Ali ima nešto što ti moram reći, a što ne znaš. U vezi čega? Ja sam Šimunova majka. Knez je moje djevojačko prezime. Zovem se Agata Novak. I Šimun Novak je moj sin. Što je ovo? Nemoj se ljuti, dušo. Htjeli smo se samo malo bolje upoznati. Upoznati? Zašto? Samo malo. Šimune, ja nisam imala pojma da je ovo tvoja majka. Nisi imala pojma. Šta hoćeš reći da si ovaj tren saznala? Šimune, daj sjedni s nama. To je jedan glupi nesporazum. Čekaj malo. Je li ti mene za nešto optužuješ?